Ассаламу Ӏалайкум, махкахой, буьйсанна кхоьлу вежарий, йижарий. Доброй ночи, уважаемые друзья, уважаемые подписчики. Вышел в эфир. Сегодня хочу сказать о том, что, ну, поблагодарить, я их имён не знаю, поблагодарить чеченцев, которые проживают в городе Салехард, в Ямало-Ненецком автономном округе, который на Крайнем Севере. Заодно поблагодарить представителя главы Чеченской Республики в Ямало-Ненецком округе Хусейна Элимбаева. Несколько дней назад к нам на канал Даймохк Онлайн по номеру 8 928 002 56 56 позвонил один парень с Ачхой-Мартана. Рассказал, что он получил звонок из Салехарда о том, что там умер его брат. И, в общем, так получилось, что брат там был сравнительно недавно, около 2-3 месяцев. Умер он по какой-то своей причине, там, связанной с сердцем. Никакого коронавируса, никакой насильственной смерти. И получилось так, что никого из чеченцев там на месте не знали, не знали, что делать. Брат его был уже в морге. В общем, позвонил нам на канал. Я связался с представителем главы республики в Ямало-Ненецком округе Хусейном Элимбаевым, который сам недавно перенёс в очень тяжёлой форме коронавирус. 9 дней лежал в коме, сейчас он отходит от этой болезни только. Но Хусейн сразу подключился к этому вопросу, нашёл, вернее, не нашёл, а связался со своими знакомыми, друзьями в Салехарде. Они взяли вопрос как бы и под контроль, и на себя. В течение там буквально короткого времени все вопросы технические были решены. Они даже родственникам не дали ничего там оплатить, несмотря на то, что они никогда этого парня не видели и даже не знали, что он там уже 2 месяца находится в Салехарде, даже не знали о нём, всё равно. И все вопросы по его, как бы, о том, чтобы решить вопросы с местными властями, всё они решили. Они оплатили ему всю дорогу до дома, в общем, взяли на себя все расходы. Поэтому хочу поблагодарить, и я их имён не знаю, хочу поблагодарить чеченцев, которые были, которые живут в Салехарде, которые помогли. Дела реза хуьлда шуна, кӀентий, Дала сий дойла шу. Ну и, конечно, своего друга Хусейна Элимбаева хочу поблагодарить. Хусейн, хьуна Дела реза хуьлда, хьо вацахь йиш яцара. Вот такие вот дела. Дальше я перейду на чеченский. Кто чеченский не знает, дальше ему слушать будет неинтересно. Вежарий, йижарий, буьйсанна кхоьлу массеран а. Иштта Салехардехь дукха чӀогӀа гена меттиг ю иза, дуьйцуш санна доцуш. Ямало-Ненецкий округ ю, Крайний Север ю. Цигахь уггар юххера йолу гӀала Новый Уренгой ю. Оцу Новый Уренгойера даже некъ а бац, цига кеманна тӀаьхьа бен вогӀуш воцуш, иштта генара меттиг ю и. ТӀаккха цхьана кепара, цхьана бахьанца и нохчийн кӀант а кхаьчна хилла-кх цига, мухха кхаьчча. Цигахь валар нисделла цуьнан. Юха шен оцу квартири чохь иштта дӀавелла уьллуш карийна боху. Юха и хаийначул тӀаьхьа цигара вайн нах хьовса а хьовсина, цара шадерг а шайгара харж йина, цӀерачаьрга хӀумма лело ца дойтуш, иштта гӀуллакх дина-кх, Дела реза хуьлда шуна. Цул и доцург а, буквально хӀинца томар дара. И Чёрное море тӀера цхьа цӀа богӀуш авари йина Невинномысскехь. Иштта цхьа стаг валар нисделла, иштта и эца ца вайта, цига хьажа а накъост оьшура аьлла, вай цига Ставропольский краехь волу Даудов Жебар бохуш представитель главы ву. Цуьнга хьаьжна, Жебар ша могуш воцуш ву, бакъдерг дийцича. Цо шен накъосташка хьовсана, цига дӀаваьллачун Невинномысскехь оцу морге кхаьчча, стаг цуьнан гӀуллакхе хьовсуш, гӀуллакх дийра цара. Юха цул хьалха Краснодарехь, Краснодарский крайехь цхьа сингаттам хилла, цигара нах хьийсар. Юха хӀинца Москвахь масех шо хьалха, иштта цхьа цӀера араваьлла вахана, цхьа тӀепаза вайна кхин кара ца веш, цхьа ваша вара шайн, оцуьнан и карийна аьлла, вот ДНК тӀехула карийна, муха а карийнехь, и 2015 годехь Ӏелар моьтту суна, и 17 годехь Ӏелар, иштта цу хенахь валар нисделла хилла цунна, цу хенахь дуьйна дӀавоьллина Москвахь ву аьлла, цигара Ӏедало хаам бина, кхузара тӀаьхьа бахана. Иштта цкъа накъосталла оьшу аьлла аьллера, ма хьагуш долу суртехь тахана связи дойлча, Гулаев Руслан бохуш ву вай кхузахь подписчик. Руслан вара царна чӀогӀа сагатдеш, иштта накъосталла оьшура царна хьовсахьара аьлла. Юха цаьрца связи дойла тахана дистхилча, Ӏедало шайн технический вопрос решить дина хьалуш ду и, единственное, оцунах и шайн ритуальный услугашна оцунна ахча доккху цара, а так Ӏедало дуьхьало еш, ечу шайн хьалуш ду аьлла тахана. Телефон тоьхнера ас цаьрга тахана, иштта элира цара. Иштта хӀума ду-кх. Юха цул тӀаьхьа хӀинца хӀокху сохьтехь тахана вай Украинехь Казбек бохуш ву-кх вай накъост. Ша Сюржойлара вара моьттуш ву со Казбек, хӀинца гал ца ваьллехь. Запорожье Ӏаш ву и. Цигахь цхьа нохчий иштта цхьа де эш висина, хӀинца муха эр дара, цхьа дукха хӀумаш хуьлу суна чохь ма-дарра дийца ца лууш а, ма-дарра дийцича а цхьа товш доцуш. ХӀинца аккуратно аьлча, цигахь шен цхьа рицкъ леха, цигахь Ӏаш вехаш хилла, юха цигара юкъаметтиг галъяьлла, хӀинца цӀа вар нисделла цхьа стаг ву. ХӀинца оцунна и цӀа вогӀуш, гӀо дан гӀерташ волуша, массаьрга цига бала кхоччуш, и Хьусейн ву. Соьга цуьнан цӀерачаьрга телефон тоьхна, цӀерачаьрца связи ваьлча, шен жоп ца ло цара. Хьажахьара цӀерачаьрца царна юкъаметтиге аьлла, юха и стаг, и гражданин Украины ву, и цига границера атта сехьа вуьйтур вац, через МИД, хӀинца и цига хьастагӀа вай Луганскера цӀа валийна волу стаг санна, хӀинца оцунна цхьа накъосталла дан гӀерташ дохкуш а ду-кх вай. ХӀокху эфире, хӀокху Даймохк онлайн эфире ца вийларха, просто болх дукха бу, иштта хьалха санна лара ца во, бакъдерг дийцича. И ца вийларха, вай связи бойлучаьрца, вай ницкъ кхочург агӀор цхьа хӀума дан гӀерташ лелаш ду шуна вай. Хьалха лелийнарг а лело гӀерташ дохкуш ду шуна, Дала мукъ лахь. Дала диканиг дойла вай. Делан дуьхьа цхьа хӀума ма эр дара ас. Ас и юха-юха дуьйцур а ду. ХӀинца цхьацца ас хӀинца тахана дуьйцучарах гӀоьртина хӀума ду шуна. Ас хӀинца перечислить бинчарах цхьацца гӀоьртина хӀума ду и. Аренца цхьаболу нах бу вай лелаш, хаза нехан санна чӀогӀа яхь йолуш. Уьш карантин дӀа ца яьлла вай. Хаза нехан санна чӀогӀа дукха яхь йолуш, хаза нехан санна чӀогӀа шайн заман чохь лата везачохь леташ, къовса дезачохь къовсуш, шайн яхь дӀа ца яла езачохь яхь дӀа ца луш, хӀуъа дина чекхбовлуш лелла кӀентий бу вай аренца. ХӀинца цхьана накъосто ма-аллара тахана, тхо даккхий хиллера. Тхо даккхий хиллера. Делахь, оха тхайн хенахь тхайга далуш дерг леладинера, тхо яхь йолуш, яхь ларъеш тхай чекх а дойлера. ХӀинца цхьацца оцу наха цӀера хьабогӀий, кхечанхьа я цхьанхьа таро йоцучохь гучубовлий, эцу оьрсашка цхьа шайх муьшка йойтий, хӀума дой а, тӀаккха ша чечен ву олий хаа а хаьттича, вообще Дала тохар хӀун дай дуй. Цхьацца, Делан деш. И нах, уьш аренца лела хууш бацахь, аренца лела церан доьналла дацахь, цӀахь мукъана соцабахьара и нах. Оцу аренца Ӏаш болу, шайн доьналла долуша, шайн яхь йолуша, шайн лела хууш нах, чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀиттабо цара. Простой цхьа старый пример эр ду ас, хӀинца керланаш шош кегор яц ас. Цхьа старый пример эр ду ас. Хьалха ас цкъа хьаха а дийри. Просто показательно ду-кх. Анапехь. Анапера соьца связи боллера цхьа кӀентий. Кхузахь иштта белхаш беш Ӏаш дара шаьш. Цхьанний коча гӀерташ-м дацара шаьш, но шайн гӀуллакх деш ду шаьш, дӀатасаделла, дӀанисделла дохкуш а дара. ХӀокху цхьацца кегий нах бу, бахка а бохий, бахка а бохий. Я вначале говорил на русском, сейчас дальше я предупредил, что говорю на чеченском. Дальше информация как бы предназначенная только для моих земляков. Вы извините, пожалуйста. Я вначале говорю на русском общую информацию, дальше просто общаюсь со своими земляками. ХӀинца цара ма-аллара, цхьа кегий нах бу бара, баха а боьлхий, ресторанехь яа хӀума а юий, ахча дац шайн олий, дӀа ца луш, тӀаккха гӀазкхаша шайх пӀелгаш Ӏуьттуьйтуш, эрмалоша шайх пӀелг Ӏуьттуьйтуш, тӀаккха тӀехула тӀе дуьйцуш лаьтташехь цу юккъехула нохчий иштта а вовза ма вовзий царна. Иза ца вовзча а, тӀехула тӀе «мы чечены» бохуш, и къамел деш, усал лелаш. ТӀаккха цара яхьа а яьхьна, оьрсаша, гӀазкхаша, эрмалоша, хӀорш осал лелла хӀокхарна етта а йиттина. ХӀума хилча, тӀаккха цигахь шайн цхьа яхь йолуш лелаш болу нохчий хаза нехан санна чӀогӀа, цунах хорам ма хуьлу. ТӀаккха баха а боьлхий, царна диниг дӀадекъа гӀерташ лела деза церан. Церан вуьш леха деза, уьш лехначул тӀаьхьа юха царна етта деза, тасабала беза, дӀадерзо деза. Дукха-м дукха лелаш. ТӀаккха связи боллера-кх уьш цкъа, цкъа эццера. Ас пример ялайо, хӀунда аьлча хӀорш дукха бу шуна. Суна цхьа осал хӀумаш долчу хенахь суна уьш дийца ца лаьа, вай чӀогӀа, хӀунда аьлча вай осал хӀумаш дуьйцуш а, вай вовшийн луьйш хилча, и хӀума алсам даккхар бен хӀума а ца хуьлу, суна уьш дийца ца лаьа, но ду шуна уьш, кӀезиг дац шуна уьш. Иза оцунна дог а эцаш, хаза нехан санна чӀогӀа хьажа, доккха хӀума дац и бохуш дуй, дог а эцаш. Иштта лелаш ду. ХӀинца муха бара цара? Иштта уьш цхьа осал хӀума леладой, цара цхьа лела а дой, йо, нохчичун вукху къаьмнаш юккъахь дуьйцуш хуьлу, хӀоллехь нохчичун йиттан бохуш дуй. ТӀаккха нохчичун етта а йиттан, дӀадахана дӀакхаьччу хенахь, я и цхьа хӀума мийлан хуьлу, я уьш цхьа хӀума кхаьллан хуьлу, я цхьа кхидерг хуьлу, цхьа осал лелла хуьлу. ТӀаккха и цхьа осал лелаш болу нахана, царна тӀехула и хӀума нисдан гӀерташ, и хӀума дерзадан гӀерташ, цхьа яхь йолу кӀентий баха а боьлхий, церан меттана лета а леташ царна тӀехула. Шайна проблемаш еш, Ӏедало лаца а лоцуш, чу а бухкуш уьш бахьанехь. Иштта лела-кх. Делан даш дош-м дац и цхьанний агӀор. Хаза нехан санна чӀогӀа кхоам бу-кх, просто кхоам бу-кх, иштта царна тӀе а хӀуьттуш вай и проблемаш хуьлуш болу кӀентий кхоам бу-кх церан хаза нехан санна чӀогӀа. Церан къа хиларий, царна хуьлуш дерг харцо хиларий, иза-м дуьйцучохь дац, просто оццул яхь йолу кӀентий цхьа чӀогӀа цхьа нийса ца лелачарна тӀе а хӀуьттуш, церан гӀуллакхаш галдалар, кхоам бу-кх церан. Уьш туьрма чу боьхкича а хаза нехан санна эшам бу вай, царна кхиболу хьовзам хилча а эшам бу вай. Делан даш, шайн аренца лелаш болу кегий нах, уьш муха лелаш бу хьовсахьара, цара хӀун леладо хьовсахьара. Валлахь, бакъ ма ду. Валлахь, бакъ ма ду. Цкъа, хӀинца тоже ас пример, старый примерш ялайо ас, хӀинца тӀаьххьарниш, йо, цхьана цӀераш ца яхархьама ца ялайо ас, старый примерш ялайо ас. Цхьа кӀант, допустим, цхьа вуьйцу цхьана дӀавахана лелла, цӀа веана вара. ЦӀа веанчул тӀаьхьа Ӏедало тӀехь допросе вызывать ву аьлла хабар деанера. Юха цуьнан гергарчара суна хьоьга обратиться а дина, юха оцу гӀалахь Ӏаш болу вай вежаршка связи а ваьлла, и кӀант юха лаахь а ца лаахь а Ӏедало дӀакхайкхина хилча, цига дӀа ца вахча ца волуш хьал дара. ТӀаккха хӀун ду, мила ду аьлла хаьттича, цхьаьнгара вогӀу-вогӀу телефон яьккхина, юха и телефон вогӀу-вогӀу, и цунна етта а йиттина телефон яьккхина, юха и телефон эцна ломбарде а вахана, иза даьттина, и ша мел йолу камера тӀехула, оцу ломбардехь кхечунна ша мел йолу камера буха а вахана, цхьа а дара, отмазаться эр ду-кх, отмазаться дан цхьа а некъ боцуш ца буьтуш дуй. И ша дерг дохьана хьавеана. Дега хаьтта ас. Дукха хан яра, хӀун деш вара кӀант цигахь бах? Иштта гӀуллакх лело вахана вара-кх. Дукха леларий цигахь, пхиъ баттахь вара. А хӀун болх беш вара аьлча? Ну, иштта цхьа кара догӀург лелош вара-кх бах. Вай, 20 шо кхаьчча, кӀант кхечу регионе дӀа а вахана, дас, кхечо, девашса цхьа а бала а ца кхочуш, терго а ца еш, кара догӀург лелош вара бохуш, тӀаккха шен кара догӀург тӀаккха леладо-кх цара. Делан къинхетамца дукхахберш нийса дӀалелаш бу, нийса шайн новкъа лелаш бу, шайн гӀуллакх деш бу, но оцу юккъехула и лела ца хууш берш а ма бу. Лела ца хууш берш а ма бу. ТӀаккха хаза нехан санна чӀогӀа осал хӀумаш ма долу цхьаболчаьргара. ТӀаккха и осал хӀума даьлча а, нохчичуьнгара даьлча, вайн массарна эшам хуьлу-кх и. Массарна а хуьлу-кх и эшам. Вай, допустим, цхьана милла велахь а, цхьана нохчочо олимпиадехь победить дича, чемпионат мира яьккхича, кхега яьккхича, цхьа дика хӀума цуьнга даьлча, цхьа чӀогӀа вайна цхьа сийлахь хӀума цуьнгара даьлча, массеран а праздник хуьлу-кх вай. Массеран самукъа долу вай, массарна хазахета вай. Осал хӀума цхьаьнгара даьлча, массарна халахета вай. Массарна хорам хуьлу. ТӀаккха бала бу-кх и хаза нехан санна. ХӀо чохь хийла, хӀара последний масийтта баттахь аса юха а тӀаккха а ца дуьйцу. Оццул болх тӀехь загруженный доллушехь а, эццехь цхьаъ хилий, вукхунна цхьаъ хилий бохуша, хӀума долчу хенахь тӀаьхьа а дуьйлу, тхо дукха меттигашка хьаьжар ца нисделлехь, цхьацца нахана хезий, я иштта гӀарадаьлла хӀумаш, тхо хьийсан меттигаш ю шуна. И хьийсан меттигаш хилча, цигахь долу хӀума дийца нийса а ца хуьлий, дийца аьтту а ца хуьлий, хӀума хьаха а ца деш, кега а ца деш, сайна ца хезча санна со Ӏадийна, допустим. ХӀунда аьлча и дийца долу хӀума, цхьа и хӀума наха дӀасакхуьйсуш долу хӀума, и цхьа дийца там болуш хӀума ца хилча, тӀаккха хаза ца хуьлу-кх и. Делан деш. Цхьа а хьажа везаш вац бах, хьоша. Шегахь нохчалла хила дезаш ду бах, нийса бах ахь, Делан дуьхьа бах. Иштта хӀумаш ду-кх. Дала ийманехь совдохийла-кх вай, Дала лардойла. Вот Салехардехьа, кхечанхьа, кхечанхьа, иштта вовшех хьовсуш болу вежарш дукха бу шуна. Ас аларх а, ас бийцарх а, цхьа из тысячи цхьа случай хилахь, допустим, ас кхин хӀумаш дац шуна ас дуьйцуш дерш. Хаза нехан санна чӀогӀа, хаза нехан санна чӀогӀа шайн доьналла долуш, шайн яхь йолуш, аренца лелаш нах бу вай. ЦӀахь а бу, аренца лелаш а бу, массанхьа а бу. Но тӀаьхьарчу хенахь хӀокху интернето галбаьххий, оцу таблеткаш галбаьххий, оцу хӀумано галбаьххий, кегий нах алсам бу вай. Цхьа хӀума ду-кх, цхьа хӀума ду-кх. Тахана оцу Казбека соьга телефон тоьхна вистхуьлучу хенахь, Казбекига элира-кх ас, хьалха, хӀинца лелаш берш. Уьш мел къемат ледар лелахь а, хӀинца лелаш берш муха лелаш бу? ХӀинца лелаш берш муха лелаш бу? ХӀинца лелаш берш хьалха дӀабахана болу вай вежарш, вай йижарш, цара яьккхитина йолу, вай вежарш эр ду-кх вай, цара яьккхитина йолу цӀе бахьанехь лелаш ду-кх. Вай варийша, дайша дуьйна дӀа хьадохуша, тӀам тӀехь делахь, хаза нехан санна чӀогӀа яхь йолуш, майра чекхболуш, кхечанхьа велахь, цхьа хӀума къовсам белахь, миччанхьа чекхболуш, доьналла гайта дезачехь, шен цхьа гӀиллакх гайта дезачехь, массо а хӀума цхьа дика хӀума боьрша стагехь дохуш, нохчичуьнгахь дохуш хӀума гайта дезачигахь, чекх а болуш, бала безачехь бала а леш, массо а хӀуманна тӀехь чекхбевлла вай варий, дайша дуьйна дӀа. Оцу вай дайший, цара яьккхина ма юй хӀара цӀе, нохчичун цӀе. Чеченец аьлчахьана дуьненахь, суна тӀе Африкахь, короче, аттаг ца каро мега ца вуьйш, чечен хӀун ду ца хууш. ТӀаккха оцу цӀар тӀехь дӀалелаш бу хӀинца лелаш берш цхьаберш. оцу цӀарца чеченец хилар бахьана долуш атта цунах куьг Ӏотта а ца ваьхьа цхьа. Чеченец хилар бахьана долуш цуьнга совнах даьлла хӀума ала а ца ваьхьа обычно цхьа. Но кхидӀа иштта къовсалла лелаш болу нах вай алсам бовлахь, Дала тӀе ма доуьйтийла и. Цара хӀун цӀе юьтур ю те тӀаьхьа тӀебогӀучарна? Церан гӀуллакх хир дац, Дала мукъ лахь, вай яхь еш, хаза нел санна дукха бу, но, например, иштта лелаш болчара и цӀе галйоккху цара, чӀогӀа дика ца хуьлу-кх. Дала ийманехь совдохийла-кх вай. Дала ийманехь совдохийла-кх вай массо а. Массаьрга а салам-маршалла ду, цӀахь болчаьрга, аренца лелаш болчаьрга, миччанхьа а дуьненахь белахь. Дала аьтто бойла. Дала ийманехь совдохийла вай. Дала вовшийн барт а, вовшийн дашар а лойла вайна. Ӏадика а йойла шу, буьйса декъала йойла.